Хамӑрӑннисене пӑрахмастпӑр. Патриотла концерт ытти муниципалитетра та иртмелле. Вӗсене культура ҫурчӗсенче йӗркелӗҫ. Билет сутса тунӑ укҫана пӗрле ырӑ кӑмӑллӑх фондӑн ятарлӑ счечӗ ҫине куҫарӗҫ. Кун пирки тунтикунсерен иртекен ларура пӗлтерчӗҫ. «Хамӑрӑннисене пӑрахмастпӑр» патриотла концерт Чӑваш патшалӑх оперӑпа балет театрӗнче иртрӗ. Залра пӗр пушӑ вырӑн та ҫук. Билетсене пӗрремӗш кунхинех илсе пӗтернӗ. 880 пин тенкӗне «Пӗрле» фонда куҫарнӑ. Паян оперӑпа балет театрӗнче эпир патриотла концерт ирттертӗмӗр. Вӑл концерта ирттерме пирӗн культура ӗҫченӗсем пуҫарнипе ирттертӗмӗр. Билет сутнӑ укҫине эпир фонд пӗрлене мобилизаципе чӗннӗ арҫынсене ҫар хатӗрӗсем илме май пултӑр тесе пулӑшма ҫак концерта ирттертӗмӗр. Эпир нускисем ҫыхатпӑр, ӑшӑ нускисем пирӗн салтаксем валли. Вӗсен урисем ан шӑнччӑр, чӗре ыррине, чӗре ӑшшине, ырӑ кӑмӑлсене, ырӑ шухӑшсене пурне те салтаксемпе ҫыхатпӑр. Донецк тата Луганск республикисем, Херсон тата Запорожье облаҫӗсем концерта килнисем Раҫҫее ҫӗнӗ тӑрӑхсем кӗнипе те савӑнӑҫлӑ. Пӗтӗм правӑна пӑхса тухса референдум иртрӗ. Вӗсем пурте ҫапла шутларӗҫ ҫав регионти ҫынсем. Украина территоринчен тухса Раҫҫей шайне ҫыпҫӑмалла тесе. Ну, паллах, вӑл вӗсен право, вӗсене эпир ырлатпӑр. Чӑнах та паянхи кун эпӗ питӗ савӑнатӑп. Пирӗн Раҫҫей Федерацине ҫӗнӗ территорисем кӗчӗҫ. Эпир ялан вӗсене пулӑшма хатӗр. Пирӗн республикӑра ӗнтӗ питӗ нумай ӗҫ туса ирттерчӗҫ. Пирӗн патне килнӗ ачасене пулӑшрӗҫ. Паянхи кун профильный сменӑсем ирттерчӗҫ. Вӗсене валли тӗрлӗ условисем туса параҫҫӗ. Россия, ты от края и до края.